sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Napintas, naragsak, ken nabindisyon nga aldaw ti income ikablaaw kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo ti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, kayat kumanpay nga idanon ti naimpuswan a panagyaman ko kada kayo amin, gapu iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Sapay kuma, tagtultuloy ti ingkay panang suporta, ket di kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Hintay nga ro dendenggen dagiti compilation. Ti pakasaritaan nga hintay ikan biagita, ket nagapu kanipagayam tayo a Hazel, manipod sudipen Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngailingan na kumalatan itinagan a Hazel. Agnanaed kami ita ditoy sudipen Ilocos Sur. May saak met kadagiti naayat a dumdumngeg kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang ditoy YouTube. Ket pakaragsakan mi unay gaputa saan laengan nga iti radyo ti pakadenggan mi kadagitoy a programa. Sapay kumata itultuloy yu ti agaramid pay kadagiti adu a drama, iti kasta kat adamat dengdenggan mi iti inaldaw-aldaw kabayatan ti income panagtrab-trabaho. Nakapagsurat akmet gaputa kayat tunga ibinglay ti nagbalin apadas ko, ket sapay kumata mapili yumat nga idrama ti pakasaritaan ti biag ko. Adda idi kaayan-ayat ko, iso ti makuna a first love ko, iso na laeng ta nagsakit daytoy ket nasapa nga insublina ti bulod na abiyag. Talo atawan mi met idi anagayan ayat ken ni Charles. Nakasingsingpet ni Charles. Adda aminan kenkwa na agalad ti maysa a lalaki, abirbirukan ti maysa a babae. Inayat ken inpateg ko ni Charles, iti nalablabes pay ngem panangipateg ko iti bagik. Kasta unay aliday ken sakit tinakem tinariknak gapu iti ipupusay na. Nga may tilikudan dagitoy apasamak at damay sa atao anangan andingay kanyak, iso ni Elmer, best friend day di Charles. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Gusto ko man dahi pa ng sangsangit mo, Hazel. Bye-bye anak ko malang, Elmer. Kaya't ko nga ipapas ti marikrik na. Nagsakit. Aging gayda. Kasladyak pailangan kabailan nga aknunan nga awanan ni Charles. Maawatan ka. Maawatak ti marikrik nam. Amok ka na sakit. Amok ka na sa ti pagdaldala namita. Ang pangasim, pati mo kumabaybay ang tibatim. Kan may sa awanan ni Charles. Panawan mo tayo tapno lipatan. Ti kasayatan nga ramidam ita. Ag-move on ka. Iti kasta, makarugi ka manan. Kasladyak kabailan na lipatan ti lalaki nga inayayat ko iti kasta unay. Sigamot lang ti marigatan iti kasta nga aramidam, Hazel. Gusto nan.
Basta kanayon mo kumalaglagipan. Nga daklang dito'y sibay mo. Kat di kanto pulos panawan. Sigurado ka ka din iti data desisyon mo, anak ka. Wan tatang, mariknak nga ayatek mat ni Elmer. Manak ko. Sa anak mo ako muntra, iti ayan ayat yo ka ni Elmer. Iso na lang. Tatingi-tingim kumabayan na imbag tirik nam. Tatang, Ang mga noa sila ti marikrik nam ka ni Elmer. Saan ka nga ayat? anya ti kaya jasawan tatang. Hazel, anak ko. Agduma ti asikin ayat. Mabalin nga ibagam ita nga ayatem ni Elmer. Gabaw tamasyan ka ken Juana. Tatang, Saksi ak iti ayan ayat yo iti Daddy Charles. Amok no kasano ti panangipatagyaw iti tunggal maysa. tatang, dua tawanan tinapalabas, manipod na tay Daddy Charles. Aklunak nga inayat ko dayto iti kastawnay. Ngam na amiris ko. Asyak matlaang ti marigatan, no agtultuloy ti kastoy ariknak ken kuana. Sa bagay matkit di kasi tinakon-akon na nakaw. Agduma ti ayat ken asi. Sapay kuma, tawan to ti agbalin na parikot iti nagbaetan nyo ken ni Elmer. Panagkunakat awan mat siguro, tatang. Sapay kumangaro na nakaw. Makitak matkit di ti kinasingpot ni Elmer. Natanak nga desisyon. Isaw amamati ak anayas ti agbalin a relasyon niyaw. Ay napasensya kan, Elmer. Naladawak iti oras ang nagtunagan ka. Okay lang, Han. Amo madakanayaw na ka nakasagana nga aguray kan ka. Happy anniversary, honey. Ay, wow! May pa-flowers pa si Mayor, ha? Siyempre, mata. Thank you, honey. Happy anniversary to. Nagbiti pa naman na niya. Uwan nga rad. Kasla ka ano laday di. Ita, 2 taon tan nga agayan ayat. Wan nga rod. Katagyaman na. Ngamin, ada ka akanayon iti sibay ko, Elmer. Amom, nabayagan na kayat ko nga ibagaday to ikan ka. Tian niya. Asi ka lang ti babae, akayat ko ama ka din na. Aging gatong palbihag. Elmer. Will you marry me? Siyempre man, Agyaman na kay Sel. Amom, pinaragsak ng unay. Aping nga rod nga gluha ka matlang. Ha? Ako, di ka tanag. Okay ak lang, ani. Luwan ni ragsak da ito eh. Kanuray na masaktanak man. Adayo anapat pataglat at ipanagayat ko kan ka. No kasta, engaged kayon ka ni Elmer, friend? One friend. Ay na, maragsakan ak unay para ken ka, friend. Kablaawan kayo ka ni Elmer. Kamaudyanan na, agkalay sa kayo matlaangan iti mabiit. Agyaman nak, friend. Ammom, friend, ure kas dyan tinapasamak kada kayo iti Daddy Charles. Makunak anagasat kalata iti love life mo. Ha? Pagkunaamot, friend. Ngamin, nakasarak ka iti kas ka ni Elmer. Ha? Pudno anapukawan ka. Ngam panagkunak kasla subsubra pa iti naisukat. Wino dimtangkin ka. Ang talaga ka di anamin pinsanan analipatam Daddy Charles? Anya ka kadi, friend. Wan ko naklangarudan. Ni Elmer itantay ayata.
Iso ti amin ko. Iso ti biyag ko. Sigurado ka, friend? Ha? Ni, anya ti kayat masawan. Ha? Ay, kwa. Awan matkit di, friend. Basta naragsakak para ken ka. Katsapay ko ma, taag tultulo yan, tinasaya at alinangan nyo ka ni Elmer. Kan sapay ko ma, tapod no analipata mo day di Charles, friend. Hindi ka nga din nagsangsangit, honey. Jacket, makita ka kasta. Diyak ka ba ilan na mapukaw ka, Charles? Lawanak to man iti sibay mo. Amok magnanayam lagta. Tikadak kita pusom. Saan ka di? Hazel, honey. Charles. Ayatan ka. Unay. Hazel, Charles! Charles! Saan din ang panawan? Charles! Hazel, agreeing ka. Apay, anya ka dito mapaspasama kan ka. Elmer, pasensya ka na. Nagtagtagay na bakla. Hindi ka di man ang Charles. Antoy ti danom. Uminom ka, tapno mabang aran tirik nama. Ang yaman na, Elmer. Ala, ituloy mo ti maturog. Iti kasta, makainana ka. Amangan mo bandog mula dahi ta. Agawid akmutan. Umayak tumanan inton bigat. Apay kaslag sasadot madnil marapi manaw idirabi ay anak ko. Nagapa kayo? Ha? Ni, saan matatang? Ay, naglaw ko nga may nakasla sa balit ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutan na. Tatang, Apay ay nanak ko. anya nga tati kayat asawan ti kanayon apanagparik na ni Charles kadagi ti tagtagainak ko. No kasta, natagtagay na mo manan ni Charles. Wan tatang. Nalabit nga iso ti kanayon pampanunutan ni Elmer, tatang. Apektado nga minunay no may papankin ni Charles ti saritaan. No may papanit ti dayta. Sana ko man ngagpapiktaw. Apay pagimunan na pailang ay ati tao nga awanan dito'y lubaw. Tatang. Para kanyak, awan ti kay papanan, da kita tagtagainap. Bunga la siguro tinalabas a panagpampanunot mo dayta, anak ko. Ang mga nukurang kala iti inana. Di mo nga minlabsan tagpanunot unay. Diyak man ang mo, tatang. Kasla mariribo ka na unay. Awan ti rumbe nga pakariribukam kada kita tagtagainap mawanak kaw. Awanan ni Charles dito yabiyag. May relax mo kit dito panunot mo. Tanay, umadanin ti panagkalay sayo ka ni Elmer. Ay, ayatan na kadimot lang, Hazel. Siyempre, Apay asak ti pinilim. ngamin, nakita kan kadagi ti birbiro kak iti may sa lalaki. Inayat na ka di. Tapno lang malipatam ni Charles. Elmer, amumot dagiti naglabasak. Saan ka di? Siyak tagsalsaludsod sana ya. Sungbatang pa'y tisalsaludsudak. Elmer, Ay ayatam pa'y laka di ni Charles. anya ka di, Elmer. Apay kas tamat din dagiti bagpagam. Ay ayatam ka di pa'y ni Charles. Saanan? Nabayag kun alinipat ni Charles. Sigurado ka di ni tirik ng kanyak. Talaga ka di nga ayatan na kon. Wan, ay ayatan ka. Ngamin, sikati amin ko.
Sikat tibiyag ko. Ay ayatan ka. Ngamin, sikat tinang bukol manin iti kinatao. Kalpasan dagiti liday ang naglawasak. Ay ayatan ka. Ngamin, di nakpulos pinanawan. Kanayon ti kaadam iti sibay ko. No bilang agsublipay ni Charles. Asin na ti William. Iso, wano siya. Elmer, amumat asanan ang mapasamak dayta. Saan ka di? Sungbatam ti saludsod ko. Asin na ti William. Iso, wano siya. Anya ka di, Elmer. Apingar aramidam ti kasti kanya. Basta sungbatam ti saludsod ko. Iso, wan ni Charles ti Pilyat. Dayta ka di ti kayat mo ang mga gana. Ni Charles ti Pilyat nawatam. Asino ak ngarod kan ka. Anya ka di, Elmer. Kanayon mo kumalaglagipan nga dakla dito eh. Adakla ang amangay ayat kan ka. Ket jakto pulos mauma amang iparik na iti dayta. Asi ka lang ti babae ngay ayatak. Uray sana siyak ti pinilim. Ay na, Elmer Barok. Gusto ko man dayta apan agin ilong mo. Manon nga aldawa kasta ka. May benta ko man na kahit kung ipapas di sakit. Marikrik na. Sakti ka na yun nga daitis, ibay na. Sakti ka na yun mga nandingay kan ko na. Sakti agdama ka ayan ayat na. Nagkalay sa kami iti mabit. Ang mabay. Abay aday jay pala Charles ti pinili na. Abay. Elmer, anak ko. Nagsakit. Nagsakit ti parungong ko. Kasla madudog ti puso kiti sakit na. Abay asakpay. Abay nanak. Ay, husto na anak ko. Kasto una yun na barita ko. Agdal na ka kuma. Di ka aglaaw-laaw. Kababain ka dagiti ka aruba. Awan di diyang da. Ngamin, di damo di. Marikrik na. Di damo. No kasano kasakit ti mapaspasara kita. Gapulangit ti maysa na tayo. Wala nang. Karibal ko ti maysa. Tawa na bayagan na di maga. Elmer. Abay nga isupay lati pinili na. Katadak mo lang dito. Abay nga Diya ka muna niya di parikot yung kinihisan anak ko. Ngamnoan yaman dayta. Panagkunakat na sa isaya at no pagsaritaan nyo anay ba? Saan a solusyon ti panaginom iti parikot yung anak ko? Anak ko, saan arumbang apagimunam ti tao anatayan? Sikat yadda dito'y. Da kayo ti kanayon nga agkuyog kinihisal. Isu asika nga ruday ayatan na. Saan? Panakibutas na lang. Ay na anak ko, saan ko maatila pang panunutam? Tinasayat nga aramidam ita. Kat kasaritam tinopyam. Agsarita kayo itinalapat. No kasta friend, talungal dawon nga awan awag kan text na Elmer ken ka? One friend. Kan saan matan anap na pan balay. Nalabit nga agpalpalam may islang da jay friend. Di ka kadiuna agdanag. Amok nga awagan na kan tumatlaang. Nasaktak unay tirik na friend. Si kan tumat ngamin. No apay mat ani Charles ti pinilim, idi pinagpili na ka. Natural ang masaktan mo't jay tao. Diyak amo, friend. Diyak amo talaga. Mariribu ka na kunay. Ay, jak man amukin ka, friend.
Pinilimkit din ti tao nga awanan. Insukat mo iti tao anangan andingay kan nangay ayatken ka iti kastaunay. No amumla kumano kasanumat kasakit kanyak dagiti amapaspasamak, ani. No amumla Ay, nagsakit. Diya ko namunon niya ti aramida. Maasya na kunay kin Elmer. Agam kasano ang malipatak ni Charles. Oray ni Elmer ti aday ti sibay ko. Ni Charles latamat ti linaon ti puso. Anya ti rumbang nga aramida. Charles, at tuyak iti sangwanan ti tanong mo. Agpagpakaasya. Asa may kumatay itad mo tinananay away-awaya. Di da kami kumanriribukan pa kini Elmer. Ang moment no kasano ti panangipatag ko itikan ka. Ang pangasim. Napalubusan na kuman nga agayat iti sa bali. Manipod kita. Itanam kon kang lipat ni ayan-ayat o binukal na. Itikas na. Ang makarugi ang matan. Ang talinadlangan kinilagip dagiti napasamak iti nagbatan ta. Ni Elmer itan ti ayayatan. Ni Elmer itan ti biyag ko. Ngamin iso tinang bukal iti kinatawag manipod pinanawan na. Hazel. Elmer. Napanak iti balayo. Tapno kasarita ka. Ket naibagat ya ma'am. Ti sasarongkar mo iti tanam ni Charles. Iso sinurot ka. Elmer. Amangan na ti pampanunutam ka. Pakawanan na kumakaдаgitin sa usawang ko. Iti napalpalabas ngal daw. Pasensya kan. No pinagpili ka kada kami ka ni Charles. Amo ka sana rumbang tinaramid ko. Itala na amiris ko. Asa na rumbang apagimunak. Tibay sa atao nga awanan dito'y abiyag. Awan rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Elmer. Maawatan ka. Ken maysa, adamat basol ko. Iso akidawak ma ti pamakawan mo. Ikarik, manipod ita. Itanam kon kinilipat ti anyaman nga adda kada kami iti di Charles. Itikas na, agbalin anaragsak ti buklan ta a pamilya. Agyamanap no kasta, Hazel. Ket, ikarikmat kan ka. Nga agbalinak anasayat nga asawa. Ken amad iti agbalintungan nakta. Ay, ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka matunay-unay, Hazel. Sikati amin ko. Sikati biyag ko. Ikarikadi kan tupaldangan. Ipatpatag ka unay. Taon 2020 idinagkalaysa kami kani Elmer. Kat ita adan maysa nga anak mi. Normal iti agasawa ti adda di da pagkinaawatan. Ngem kaasi ti apo maornos mi metla ang adagos no kastyay nga adda pagrikyaran mi. Aklonak nga ididamo kat narigatanak amang lipat iti di Charles. Ngem iti panaglabas ti panawon ininot analipatak. Kat inpamaysakon ni Elmer iti biyag ko. Nang runa idi addan anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Hazel. Ken ka pagayam, Hazel. Ada oras wenno panawon iti amin abanag pagayam ko. Di ka sumrek iti may sa relasyon no amom asaan ka pa'y anak ka move on iti immo na nga inayat mo.
Ngamin, masaktan laang tirik na ti tao nga agay ayat ken ka. Ti napalabas ket napalabasen, kayat naasawen nalpasen. Aramidem kit di daytoy nga inspirasyon tapno bumangon ken mga barwanan. Naragsak man ken saan pagyamanam, ngamin nagbalin daytoy aparte ti biag mo, iso na laeng taawan metten iti daytoy a biag. Iso nga rumbang na laeng nga rod nga itanemon ken nilipat. Kablaawan kayo kani Elmer, gapo iti naballigi a panagpamilyayo. Sapay ko mataag tultuloyan ti kinaragsakyo. Alakasan pagayam Hazel, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, kat nagapu ka ni pagayam tayo nga Alfredo, manipod Nueva Ecija. Kastoy man ti surat ni Alfredo. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan nga Alfredo, tubuak ti Nueva Ecija. May saak met kadagiti rinibo-ribo anaasam nga agdengdengeg kadagiti drama ngayong kaipatpatangatang dito'y YouTube. Kat naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a kapadasak. Mabainak kumangam amok kan patsak a makaitad iti adal kan liwliwa to'y pakasaritaan ti biag ko. Nang runa kadagiti padak a dumdumngeg. Adda mabalin ti pamilyami. Ngam daytoy kat gapumatlaang iti panagsalukag mi nga agassawa. Nagnegosyo kami aging gaarin mang ay ti panagbiag mi. Nadaan kami iti maysa nga anak nga iso ti inak istoryaan. Awan makunak ka ni Cindy, malaksid a nasingpet, nagagat ken nautek. Kayat ko asawan nalaing. Ado dagiti nagbalin nga awards na manipod elementarya, sekundarya, aging gaan nagkolehyo, ket nagturpos daytoy kas summa cum laude. Ngem ti pakasuronak unay ken kuanak ket ti panagbalin na amaag ken bulsek itinagan ni ayat. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Anya ti kunam. Dayjay amay ti kayat mo apakiasawaan, Cindy. Wan, Papa. Idi dabo. Nailawan ka nakirelasyon iti adan asawa. Iti maysa met amamirmiraot ti kayat mo apakiasawaan. Ay! Saan na mabalin? Papa. Cindy, iha. Nagano ka lalaki dita. Ado ti babaknang ken di adal nga gararam ken ka. Puro da professional. Ang amnay din amay ti kayat mo. Ha! Papa, nasingpet ni Mike. Ore singpet namin nasingpet. No saan mo ta nakadal? Ken awan trabaho na. Papa, adamot bukod na atalon. Iso ti suksukayan na. Ken maysa, adamot trabaho. Ket, kontento ka ni ti kasta klase ti biyag Cindy. Abay! Di kunam, kabalan na kaya biyagan, tiya pagtiping laeng adaga. Papa, nagagat ni Mike. Uray anya klase ti trabaho, serken na. Uray pay. Ay ayatan mi titunggal maysa, Papa. Ti kunam kit di. Ay-ayatan na kagaputabak nang dayo. Dayta, ti pudno. Papa, saan kumamit akas ta ti panagsasauyokin ni Mike? Agbalin kayo matan amata pobre itikas na nga ibagbagayo. Gapo, dahi so ti panagkita ken ko na. Oportunista dahi dya lalaki. Nautak ka mati kunat. Di adal ka. Iso pangasim man iha. Di ka man agbalin ama ken bulsek no maipapan ken ayat. Papa, uray saan anak kaadal ni Mike. Addaan mat dayto iti prinsipyo. Ken amuna ti rumispeto. Iso nga inayat ko ni Mike. Ay, diyak amukan ka, Cindy. Makamuka man laengan. Basta awak man kan ka, Alfredo. No apay mat ngamin at tumukno sa dilangit tiguram ken ni Mike. Awan mat madingar aramiden na kan kajay tao. Maysa ka mat, Dolores. Sige, pag may maysa, andak nga gina. Ay, agpasugnod ka man lada ko san lakay.
Ay na, bayam ka di nga minan jay anak ta. Bakit ni Cindy? At daan iti husto atawan. Amunan tinasayaat kansan. Saanan nga ubing ti anak ta. Iso abay am ka din nga iso ti ag desisyon para iti magpagina. Ay, ti lamasakbayan na ti pampanunutek. Kasanun tulangan ti agbalin na biyag na iti din na dayjay amay. No iso ti pakiasawahan na. Saan lang aruda na nakaadal, awan pa'y trabaho na. Sana bali tadamot trabaho ti anak ta. Kan may sa, mabalin nan tumot at tumulong ka nagiti negosyo tayo. Diyaga mo kada kayo nga gina. Diyaga mo, noan niya tinakita yung iti dayjay amay. Takas tao na iti pa naggusto yung kuana. Surun kon. Alfredo, mapmapanan titawan. Bumakbakat kan lumaklakaitan. Rumbang nalaang amaki asawa mutan ti kakaiso ng anak ta. Iti kasta, makita tapay dagiti agbalin nga apo ko ta. Iso nga awatamon ani Mike ti para iti anak ta. Iti kasta, makapagkalaysada mutan. Nakasagana ka din bakit? Itulod kan. Sa akma pa ni digital talon. Saanan, Mike? Siya kung tagmaneho. Itikas na, di kan maladaw ang mapan ijay talon. Sapay nagpudot ti panahon ita. Angin bakit? Atoy, inayon mo iti igatang mo iti abono, kanda dumapay akasapulam ijay talon. Saanan bakit? Adamat kwartak. Iso ti igatang ko kadagiti masapul ijay talon. Mike, agasawatan. Noan niya ti kwartamatan. Iso nga awatan mo na itoy. Cindy? Paspasin siya ang pailaang kumanipapawan. Amok adumtang tumatlaang ti panawan ang maawat na ka, kas manugang na. Agan anas ta pailaang lakay. Awan parikot iti dayta bakit? Naano sakmat? Banag apagyamyamanak unay kan ka, Mike. Kat sapay ko ma, tadi ka mauma. Sapay ko mataag tali na ti kinaanos, kinasingpat kan kinagagat mong asawa. Wala, ikarik daytagan ka. Bakit? Nagswerte mo dayta lalaki. Day tala dumaw dawat iti anak ko iti kwarta ti amuna nga aramidan. Ay na nagmayat laki din atapisan. Apa yun, Alfredo? Mangmas-mas-mas ka mat. Apay ka di. Asino ti kasurun mo? Asino kumapay ngay? Tinalayng amanugang mo . Apay. Apay, di mo ita nakita iti salas. Di mawat manan iti kwarta ka ni Cindy dayta, Mike. Yapo ko, ay. Surun kon iti dayjay, Mike. Ay na, saan adi mawat ni Mike? Talaga nga inted ti anak ta dayjay a kwarta. Saan akayat nga awatan ni Mike ngam impilit ti anak mo? Husto ka din dayta pananggurkuram kin ni Mike. Agasawadan kini Cindy. Manugang tan ni Mike. Iso nga awatem ka din ni Mike kas parte ti pamilya tayo. Ay na, pirmi apudot na ita. Ilat ko man pa dito indayon. Iridip ko bit. Sakto mapan na talon ninton malmalam. Sana bale, tanalpas kumatan na kiti marami di jay. Nagana sa nabiyaga, Mike. Ne, da kayo matgayam, papa. Husto na ita nga raramidem. Agililad ka lang dita, wun?
Kahit nuad danto pa ka sa pulam, dumawat kan tulat tayo ti anak ko. Ha? Kuha papa. Awan lang aron na nagadalam, awan pa'y trabaho. Ingkalaysam ti anak ko, tapno ada pagbagasam, kasta? Sana pudno day ta papa. Oho! Pagkukwartan lang ti anak ko. Dahita ti pudno! Sanot papa. Adamat bukod ko akwarta. Amuy mo't nagtrabaho kay talon. Adumot dagiti mulak anatagan prutas. Amom nga minabaknang kami. Ano ti negosyo mi? Amom ati adal ti anak ko. Kaya tada na talaga na trabaho na. Kaya nagmaymay sa nga anak mi. Kaya iso ti agtawi iti amin. Karag iti mapanawan mi akinabaknang. Iso nga inalam ti riknana. Tapno maibiro mo ti pagnamayam. Uray marigrigat ni Cindy. Isulat ta ti babaya kaya't kung ikalaysa. Ngamin, isulang ti babaya nakariknak iti pudnong ayat. Nga uray kasto ti kasasaad ko. Ket inayat nakmat iti napudno. Ket kasta akmat kan ko na, papa. Oho! Adula amin. Nakalalay ka nga grason. May iho. Mama. Da kayo magayam. Juan. Malmalpas gaya mantar aramida makubo-kubo dito'y likod ti balay. Wen, mama. Imbagla pagtamtambayan no kastingal daw. Ay, Juan mayat dito'y nangipwestuam. Nalamiis ti angin na. Naparir no kasto'y ngal daw. Wen, mama. Malahos to pa'y lang day ta iho. Umunag kan tamangan tayon. Nakaidasaran ni Loling. Ako sige mama. Umuna kayo namangan. Sana pa yung kami na mabisin. Nagmerienda kami itay. Ay na, di mo lata ni kaskaso ni Papayo. Kasjay at talaga ti ugali na. Saan ang mawawatan? Ang nasimpot day chay, iho. Basta saan mo apakpakitaan iti mati. Palawaam pa'y kuma ti panakaawat mo. Patya kadumtang tumatlaang ti panawan ngagbalinto anasaya at kilangan-langan nyo. Uwan mama, awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Day tamat ti kanayon nga ikarkararag ko. Nagpintas matan ti inaramid mo a kubo-kubo ijay likod lakay? Day jay? Basic lang da kita kanyak, bakit? Anya? Kat, kumusta kayo matan ken ni Papa? Kasi ti sigod. Awan pa'y nagbaliwan na. Kagura naklata ti amam. Talagan sa adinak kahat, para iti prinsesa na. Bayam, kasaritak tumanin ni Papa. Saanan bakit? Amano ibagana pa yung agipulpulong nga. Sa pa isang kaibagana, ngayon kalaysa ka kano. Gapo tabak nang kayo. Kan gapo kano tada na talgad at trabaho. Ba nag-asan mo tapod no? Saan ka di? Uwan mat. Amumot no kasano ti panagayat ko kan kasindi. Iso na lang. Tamakapikon mo't no maminsan. Nangruna no ulit-ulitin na ti ibagbagana. Iparupa na launa ti kinamarigrigat ko na ikamkamang. Ay, siya kunti dumawat iti pasensya. Gapo kadagita nga ibagbaga ti amak, Mike. Awan ti rumbang nga idawatam iti pasensya bakit? Maawatak ti amam. Di kagdanag. Ar-aramidak mati amin akabailak amang ipakita kan kuha na abidot dagiti atap na kanyak. Papa, Apay, Cindy. mabalin kayo kadi akasarita. May papanitian niya. Teka ni asawam. Apay, nagipulong ka. Papa, apay kadi akas na unay tigura yo iti asawa. Apay aya akanayon anapudot ti ulo yo kankwana. Nakasingsingput mat kada kayo Basta! Agura ka dagos ti darak no makitkitak ti asawam.
Awan mo't madingar aramidan ni Mike kada kayo, Papa. Iso lang arod amin ng ti makakaam mo dito'y balay. Ngam addamot lat na ibagayo kan kuana. Husto kumamatan ti panang tagtagibas sityo iti asawa ko. Ay, diya ka mo kan kasindi. No nakadadong amin nga agar-arab kan kay di. Puro dapay di adal. Ngam day pa'y lamay ti kinayat mo. Awan lang arudan nagadalan na. Awan pa'y trabaho na. Suron kon. Papa, saan nga adal ti pangibasaran iti panagasawa? Kan maysa, di mat uray da kayo. Kat saan anakaturpos iti kolehiyo? Ngam gapo iti panagsalukag yo. Rimang ay iti panagbiag yo. Aging gaan nakaipundar kayo iti negosyo. Kat napaadal ka. Sa bali, aksindi. Di nakman di kumpara kan kuana. Agpada kayo lang, Papa. Isungarod ang nagustuak ni Mike. Gapo iti kinasingpat kan kinagagat na. Kat amok akasta kayo matidi. Kwa? Diyak kayat adumtang to ti gundang way. Ama punuan kat masumbatan da kayo. When no pumanaw dito'y balay. Di pumanaw. No kastaman bilang. Sumuro taktoken kwa na, Papa. Anya. Panawan na kami kan ni mamam. Gapulang iti day dya lalaki. Natural, Papa. Asawak ni Mike. Aniya. Papa, umay kayong tamangan tayon. Awan ngamin ni mama ka ni Manang Luleng. Arimwarda, eso siya akong tinagluto. Umay kayon, taggidan tayo namangan. Umuna kalatan namangan. Umay kayon, Papa. Napudot pa iti sabaw. Naidasar kon. Nagulit ka niya. Ha? Mga anak tulad tayo dun kay kayat ko. Mangan ka siksika. Sige nga ron, Papa. Ni matsindikan may kada iti terasa ti balay. Kasla napas na ti panagsarsarita da. Tinasayat, umasidagak. Iti kasta, mangag ko ti pagsarsaritaan da. Dito'y akon, nalawag ang mangag ko dito'y. Talagang sadi na kung maklong ti amahan, Cindy. Diyak man amokin ni Papa. Kanayon ko adamagan iti bagit. No apay nga taakas di titrato na kan ka. Araramidak mo namin nakabailag. Tapno maawat na, kas manugang na. Gumawan lata. Agan-ano sa kailangan paglalakay. Amok adumtang tumatlang ti panawan. Amaawat na ka ni Papa. Karon to nga tama pasamak dahi ta bakit? Dua taon mo tanti na palabas. Di po nagkalay sa ta. Ngayon isungot lata ti trato na kanya. Maudin na iti apan nakisaritak ka ni Papa. No talaga asaan pa ilaang nga agbaliw. Nasaysaya at siguro no lumasintan. Lumasin da ka no. Angin bakit? Kasanong da mamakan pa paano lumasin ta? Halangan nga ibati ta ida dito eh. Masaksak tanak ngamin no makikita akas di trato ni Papakan ka. Di ka madalagan. Okay ka lang bakit? Kabalak pa imot nga ibturan ti trato na kanya. Kasi da ngamin ka ni mama, naibati ta ida dito'y balay. Lakay dan, kan bakit dan? Sikati makaamay. Angam no dimon ka ba ilan? Ibagam lang kanya. Si sasagana ak asumurot kan ka, lakay. Regayam kas jay ti trato ka ni Mike. Kit, adapay lang concern na kanyak. Papa, baybay nyo daytan. Siya kung timang bagkat amang ipan iti kusina. Siya kun. Tadagsan day ta, Papa. Bayan yun. Siya kunak man. Apay, anyat pa kung kunam kanyak. Diyak ka ba ilan ta lakaya kun? Analupuya kun? Anakapsuta? Kasta? Kan sika lang tinapigsa. Kan makabail? Papa. Di nakbibiyangan. Ala, pumanaw ka at isang kuanak. Kabailak da ito'y kunakmat.
Sige. Makamu kayo, no day tati ko na papa. Panawan kayo pay. Di nakmaala iti kinagin si singpet mo, Mike. Mapan kayo pay laeng. Agsubsubli akon. Kung namadla na sino asan to. Puwa! Pagkatagin din da ito. Itepan kun ije kusina. Ay, kasla kupirti baro ko. Diyak makaangaso. Ay na, imbaglaangan ta na itaray na kaadagos ni Mike dito ospital, Alfredo. Tano saan, amangan no lamlamayan da kaitan. Agyaman ka gaputan na ilasat mo ti may kaduapan na kay stroke mo. Bakit? Bala, urno sa munti bakim. Agturungan da sindi kan Mike dito eh. Ma-discharge ka matlaang ka no ita kung na ti doktor mo. Bakit? Agbaliw mo't nga taitan ti tratom iti manukang mo. Nang rona kat iso tinangispal iti biyag mo. Oh, inayadin niyo ti magna, papa. Umay kayo papa. Sa labayan kayo. Kwa, sanan, Mike. Kabalak matimag na asisyak. Ay na Alfredo, itulok mo ka din asal labayan na ka ni Mike. Iti kasta, saan ka na marigatan? Nangato pa'y lang amin ti pride mo. Tala ka dita, Dolores. Kabalak ko nakmat. Ala, bayan nyo latan, mama. Basta inayadin nyo lang ang timag na, papa. Itikas na saan kayo amatumba. Ala, mutoy na kita abityo, mama. Cindy, yun una ako ni Jay baba. Urayan kayo ni Jay. Mapana ko ni ti parking lot, ha? Alfredo, husto pa'y lang dayta pa nagbasbasam iti dyaryo. O ba'y kantamangan tayon? Nakaidasaran ni Loleng. Ni Mike, si Mangpet ka din. Saan pa'y? Amangan numadamdama pa'y daychay. Umuna tayo namangan. Saan? Urayan tayo ni Mike. Panagkunak at paawi din tayo jay. Nagigindan tayo namangan. Ay na, nagdadakil gaya mga nagitimulam apagay, Barok. Uwan papa. Dadakil ka nagpipintas ti dawada. Sigurado amayat ti apit mo, no agtalin na ti kasta kinapintas da. Agingat maloom dagiti pagay, Barok. Uwan na papa. Sapay ko mga rod, tawan ti umumay abagyo. Agingat maapit na kitoy. Iti kasta, sana malugi. Wala, ay nagmayat dito yan. Makapapangar itirik na. Tamayat ti puloy ti ahangin na. Presko. Uwan papa. Iso na lang ta medyo napudot mo at no, tumangan ti aldaw. Mike, Barok. Apay papa? Pakawan na kumaka nagiti saan na nasaya at ngay nararamid. Kanin sa usawang ko kan kahit ikalabas. Nagbali na ka na ulpit kan ka. Tila bagik ti pampanunutak. Kahit sapay lang kumata mapakawan na. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo, papa. Iti ka ano man. Jack pulos nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Kahit pagyaman ako unay. Tanaka-amiris kayong matlangan. Kamaw dyanan na. Mawat dakmetlangan kas manugang nyo, papa. Katlaw na ya, Barok. Ket ulit tagtagin daw iti pambakawan, Dakhel abiddo tinaramid ko apananggurakan ka. Iti likudan tinapintas ngayon pakpakitam kanyak. Amok nga ado ti masuron. Wenno manggura kanyak gapu iti kinaulpit ko akatugangan. Ngam awatak amin dagita a komentaryo. Ngamin amok adakkel ti nagbiddutak. Ita adan dua nga apo kumi manipod kada Cindy ken Mike.
Ad-adapay kit di agin magat ken sinming pet ti manugang ko. Kinapudno na nasingsinged kami pay kit din nga agmanugang ngem iti mismo nga anak ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kumata nakaibati ak iti adal nang runa kadag iti padak adumdumngeg. Miss F, pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Alfredo. Ken ka pagayam, Alfredo. Bilibak met ken ka pagayam ko. Ngamin sikan a mismo tinagsurat tapno idrama mi toy pakasaritaam. Banag a pangidayawak unay ken ka. No sa balila ang siguro kat mabaindan gaputa isuda tinagbidot. Ado ti kastoy apasamak wenno pakasaritaan. No maminsan kaslasaan a nakapapapati nga mapaspasamak dagitoy iti pudpudno a biag. No apay met ngamin nga adda dagiti katugangan ken manugang asaan nga agkakaalaan wenno agkikinnaawatan. Banag a pagparparikotan dagiti asawa ken anak gaputa isuda met ti masaknan. Kadagiti addaan iti kastoy a sitwasyon, ditay kuman urayan nga addadakes a mapasamak satay to agbaliw. Ngamin, may salaang ti biag tayo. Inted dayto ti Dios tapno agiinnayat ken agpipinnatag tayo. Alakastan pagayam Alfredo, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat nga intay drama ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Darwin, manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naragsak ngal daw ti inak ikablaaw kada kayo amin. Siak ni Darwin. Din makkelak dito'y syudad ti Baguio, ket dito'y kumatla ang anam-am mo tinagbalin nga asawak. Nadaan kami iti maysa nga anak. Sakto laang met ti kasasaad mi iti biag, ngem sa anak kontento. Nagdesisyonak nga rod nga agabrod tapno ti kunak ket maikak iti napintas a masakbayan ti kakaisuna nga anak mi ken ti asawak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Anya nga tano agabrodak, bakit? Anya, agabrod ka kunam Darwin. Wen, Iti anya kumaaga po nga agabrod ka lakay. addan iti kolehiyo ni RJ. Masapol ta ti kwarta para iti panagadal na. Dakal mo ti sweldom dito ya. Apay ang masapol nga agabrod ka pailaan. Una, tasaan ngamin nga umdas da abus-busan tayo. Ken, maysa, kaya't kumati makaurnong, iti kasta, makapatakder tayo umutan iti bukod tayo abalay. Ang lakay. Para matlaan kada tayo dahito bakit? Nang runa una iti anak ta. Kat, si kangarod alakay. Noan niya ti amom apagsayaatan ti pamilya tayo. Di iso ti aramidam. Agyaman na ka, tamaawatan nak bakit? Juan, ngam no pumanaw kanton. Ijay kaming tumatan ayan dananang nga agnaat. Anya? Sana. Amo met nga awan kadwa ni tatang diti balay. Agtali na ed kailang dito eh. Iti kasta, ada kadwa na. Sana bale, pauitan kayo mat iti binulan. Awan ka diti klasem it na, RJ. Awan, mami. Tangay awan klasem, kuyugan nak nga rod. Sa di no, mami. Mapantaalaan timpaw it ni dadim nga allowance tayo itaabulan. Masadutak. Takailatan ti mapan. Adupay ngamin ti aramidet. Ala, siyak lang nga rodan ti rumwaran ako. Agluto kan tuman nga rod, tadituyak ton amangal daw. Wan, mami. Ay, wan gayam. Pakibagam tuman ka ni daddy. Tanayunan na ti sumarunong nga allowance ko. Ado ti paggastusak iji pagadalan. Sige, taibagak to day taken kwa na, anak ko. Hello, Lakay.
O nya, naalam ka din timpawit kong allowance yo? Saan pa'y lakay? Kinapudno na, mapan ko pa'y laang alaan. Aguro-urayak iti pagluganak amapan ijay ili. Kasta ya. Sige nga rod bakit? Agan nanad ka, wen. Awagan nak to, tun makaawit ka. Wala kay, agan-anad ka mat dita. Darwi? Lani? Wan, siyak nga rod. Jack ni namnama adito'y tangag kita, classmate. Nabayag ka ka din dito'y? Tanda ni may sa tawon kumutan dito classmate. Sika nga eh. Kinapudno na, malmalpasan ti kontratak. Dandanin ti panagawid ko iti Pilipinas. Ay, kasta? Sayang. Itatala na kita. Kit, kumusta kan? Adda pimintas ka. Ah? Talaga kasta ti balasang manan, classmate. Sika, kumusta ka matan? Langam ti bumakbak na nga. Saan mat classmate? Awanak ko madito'y nubak na nga kaon. Aywan, naguri ka. Apay anak ko na mabalasang kamanan. Sa dino ay ti ayan nila kay mo. Awanan, nagsina kamin anabayag, classmate. Apay ngay? Tinasayaat, mangkita ta iti restaurant ang mabalinta a panganan. Iti kasta, maituloy ta ti agistorya. Ay, katwa na, classmate. Apag iso. Ay, mabisina kon. Mami, nagpawit ka din ni Daddy? Unan ako. Kalkalpas mila ang nagsarita iti cellphone. Kaipaw-paw it na launay. Apay ka di. Masapol ko ti kwarta. Ado nga minti bayadak iti school. Naibusan ti inted mo idi na panalawas. Kasta aya. Maala, agpulis ka nga rudan ta agkuyog tan arumwar. Mapantaalaan ti impaw iti amam. Nakailatan at aglaba akpay. Naurnong timurang ko. Aman ton oras ko nga aglaba. Sige nga rod. Siyaklatan ti mapan mangala iti kwarta nga impaw iti amam. Sige mami, aganad kaya Day, timid manugang ko day. Naglugan iti taksay. Ay, papananangata manayin. Kanayon na makita ngaglugan iti taksay. Ay, adan sa milagro nga raramidin na. Sapay kanayon ngagmaymay sa. Ay, madiday tuyay. Insukanan sa ti anak kaon. Ay, awagak to ni Darwin. Ibagakan ko na ti raramidin ti asawa na. Ay, agruam day ta babae. Nagabrod la ti asawa na gumaramping at mutan. Imbag kumamait no sana paw-paw itan dyan akaw. Ay, sayang lang ti kwarta ngay paw-paw it na. Siguradaw mapanlay ti lalaki na. Apay ngay, saan mo't asumong bati asawa ka? Itayak pa'y lang nga umawawag. Ngam di na mo't sungbatan ti cellphone na. Awagak man na. Pundon sakit itimbaga ni tatang kanya ka. Apay di na sungbatan ti awag ko. Makumikom samatan iti lalaki na. Nagitiawanan pa yun. No kabailam. Kabailakmat. Apay ti ko na mamaysanak. Makamukha yun iti biyagyo. Mami, itapay nga agri-ring ti cellphone nyo. Apay, di yo ayamangag. Ha? Ay ko. Ni jak matagpay so nangagan. Ay, jak matan na pupuutan. Naiturog ko gayam dito isalas. Kitain nyo ang mga nuni Daddy ti umawawag itay. Ni Daddy mga agpayso. Ay nanangag mo mat gayam nga adda umawawag. Ngam di mo pa'y laang mat sinumbatan. Anya nga iti amok. Ang mga no sana ni Daddy. Ken maisa. Jak mat kayat apakibiyangan ti cellphone nyo. Ay, unay kalakit di matan nga ubing. Mabiit lang ang tagkol bakak. Busy matan ti numero na. Awagan nyo inton madamdama. Ang mga no madama ti trabaho na, Mami. Wanan Jakmat nga minangag ti awag na itay.
Kasta unay ngamin abanog ko. Iso adya ko na puutan ti awag na. Nimot Lani ti umawawag. Hello Lani, nakaawag ka met? Wen Darwin, di mat day off mo ika? Wen, apay? No awan aramidang, agkita ta. Sa dino? Iti park. Kalpasan na, mapanta iti sikat aresto bar ditoy. Maysa kadagiti kayat at tambayan dagiti Pilipino kan Pilipina. Mayat nga minijay. Malaksid analawa, nauli magpay. Makarelax ti panunot mo. O anya, mayat ka? Ay, wala. Dahil talaga yan. O sige, agkita ta nga rod, Lani. No kasta, agawid ka ni Pilipinas? Wen Darwin, agbakasyonak pay laang. Kayat ko ti agina na. Panagriknak ngamin kat nabanbanuga ko nagtatrabaho. Kasano ako nga eh. Kahit ko sa wen, kasanutan no, agawid ka matgaya man ni Pilipinas. Kailiw kan tulakit di. Ay sus! Hoy Darwin, laglagi pa mga adda asawa kan anak mo iti Pilipinas. Di nakman dramaan na kasta? Punot ibagbagak. Ay ayatan ka. Pangasim pumata din ang panawan. Darwin! Namuwak nga dalalaki ti asawa iti Pilipinas. Iso asinakon. Katkid dawak nga agdinatan. Anya? No talaga patuluyam ti agawid. Sumaruno ka dagos, apaman amalpas ti kontratak. Sigurado ka ka din iti dayta, Darwin? Wen, sigurado aklani. Iso nga urayam ti panagawid ko. Agdwa bulanan asaan ngay mauawag ni Darwin. 2 bulan maten asaan ang nagpawit. Sapay maibibusan ti urnong mi iti bangko. Apay ngay nga asaan maten nga umawag. Kanayon mat abisi ti numero na tunggal awagak. Anya nga tan ayat tinapasamak iti asawak. Diyos ko, tarabayam ko mati asawak. Di mo ko mabaybayan. Hello, Darwin? Hello, Lani. Naawat mo ka din timpawit kong allowance mo? Wan. Kat agyaman ako na Darwin. Awan na nyaman na. Tangay linukonak ti asawak. Sika nga ro din ti pagpawitak ita iti sweldok. Ang amangan mat nor orayan na ti ipawit mo, nang runa ti anak yo. Sapay agad adal sa mo, ti kakaiso na nga anak yo. Makamuda matan iti biyag na. Basta no gawid ak. Agdiretso akton di tabalay mo. Ay katwa na, awan parikot iti dayta Darwin. Urayak nga ro, ti panagawid mo. Amo ka di ti asawam ang nagawid kan, Darwin? Saan? Pinutid ko ti komunikasyon mi. Ket nagsukat ako ni ti number. Kasta ka di? Wala ni. Ket datan ti agden na kasagasawa. Amala, umay ka ta mapantay di kusina. Mangan ka pa'y. Nagluto ak iti paboritom. Ay, wala. Apag iso. Mabisin akon. Mami, saan ka di pa ngay mawag ni Daddy? Saan pa'y nga ro anak ko? Inam abulanan asana nagpawit Mas daawak mat nga rodan. Amangan odamot da kas napasamak nan. No kastaman bilang, imawag ko man ti kumpanya apagtrab-trabahuan na. Inawagan nyo ka di ti numero na? Kanayon ko nga awagan. Ngam kanayon mat abisi. Amangan ket di mat no nagsukatan iti numero. Kasanon ti panagadal ko, Mami. Jaket yag sardeng agadal. Jak nga rod amuno kasano anak ko. Amo mat nga awan trabaho. Tilaang mat ipaw-paw iti amam tinamnamaag apagbiag ta. Anyamat ta ni Daddy. Agparik na kumamot Iti kasta, santay nga agdandanag kan kuhana. Huwag nga rod. Anya nga tanaya tinapasamak.
Apay asaan maten nga umawawag. Kanjak maten makunta. Jak kay tagsardeng agadal, mami. Kasanupay itandag iti babayadak iti pagadalan. Di ka agdanag anak. Mga ramid iti pamuspusan ni mami. Iti kasta, saan ka nga agsardeng nga agadal? Darwin, Maylin, nakaawid kagaya man dito'y Pilipinas. Ngam di ka man lang nagparparit na. Kan asino day ta babae, ha? Maylin, tangiwat mo. Di ka agis skandalo dito pangasim. Ne, asino day ta babae, Darwin? Siya lang ang mati asawa ni Darwin. Sika, asino ka, ha? Ah, si kagayam ti sigod nga asawa ni Darwin. Siyak itan ti asawa na. Anya? Umay ka dito Dito'y tangagsarita. Alay ko! Di nakiguyod ayop ka, Darwin. Nagawid kagaya man. Ngam apay adi ka man na nagawid ijebalay. Binaybay anda kamilatan iti anak mo. Amom ka di asang kadamag na ka ti anak mo, ha? Apay anaaramid mo ti kastoy kada kami. Apay, Darwin! Una, ngamin, linukunak. Sikatiin mo na anang loko kanyak. Iso adi nakpapabasulan, Maylin. Anya alino ko asasawam, Darwin. Kasano ko maalino ko ka? Di ka naging didi, Maylin. Amok amin ang akalukwang. Anya ka din dagita nga ipagpagang. Imbaga amin na ni tatang kanyak. Imbaga na nga dalalakim. Kat kanayong kaarumwar ngagmaymaysa. Kat, namati kamat adagos kadagit imbagbagana. Adinak man lapulos dinamagmat. Wano ti anak mo? Wen, mamati ak. Gaputa iso ti amak. Kan maysa, aw-awagan ka idi. Ngem di nakpulos sinong sumbatan. Awan ti kastangay naramid ko. Nalinis ti konsensyak, Darwin. Awan lalaki. Huston, agsinatan. Ket iti kaano man. Jak tupulos agawid iti palay. Addakan kadayta, Darwin. Sige. No iso ti pagragsakan. Di agsinatan. Total, mas patpatyam mat gayam ti amam. Ngam iti siyak nga asawam. Mami, Archie, anak ko. Nakita ti amam. ha? Sa di na, mami. Nung nakita yo, apay adiwin kuyog ang nagawid. Kinapay ngagsangsangit kay mutan. Awanan, anak ko. Adan sa bali ti amam. Anya? Nabayagaya man ang nagawid. Ngam timat kabit na tinawidan na. Anya? No kasta? Iso ti rason no apay asahanan ang nagpawpaw it ni daddy? Wala na ko. Ngamin, ti kabit nan ti papawitan na. Kan papanan ti kwartana. Apay ngay, anyat na pasamak, mami. Adda nagipulong nga adda ka no lalaki. Kat tinasakit. Namati matadagos jay amam. Saan matapod no dayta? Saan ka di, mami? Nalinis ti konsensya kanak ko. Diyak pulos maaramid day tay ti amam. Sino matiawanan ba na nagipulong iti kasta ka ni daddy? Ni Lolom Rico. Nagaramid iti bukod ng istorya. Kat iso timpul-pulong na iti amam. Anya? Inaramid ni lolo kada kayo dayta? Wanan ako. Nagsakit. Apay napasamak matanti kastoy iti pamilya tayo. Nagalas mo ti ugali ni lolo. Apay nga inaramid na tikas jay? Archie, anak. Pangaasim tadi ka agimulay ti sakit tinakam kini lolom. Kastamat din iti amamuan. Sika lang arudan ti agrabyado. Kasta apay lang ti baga, mami. Archie, anak. Ubing kapay. Ado pa'y dagiti banag at imo maawatan. Iso nga oray kas jay ti naramid ti amam. Sapay kumata di ka agimula iti sakit tinakam kan ko, ana. Jak may panamnama kada kayo dayta, mami. Pinanawan na ta ni daddy. Insukat na ta iti sa bali. Asino ngay mo ti anak, asaan nga sakit tinakam na. Gapo iti kasta nga inaramid ti may isang ama. Archie, anak ko.
Tsak tumapakawan ni Daddy, Mami. Santo Apolos. O atoy, alaam amin ang akagawaam dito'y balay ko kat pumanaw kan Darwin. Anya, ang lani, apa panahon nakmatan? Wana, taday tamot langan ag sugsugal ti amom nga ramidan. Makauma. Di nakman pabasulan. Ngamin, si kamot latin ang isuro kanyak ngagsugal. Day takot nga rod. Isu a pumanaw kan, taawanan pa kairanudakin ka. Ngamin, awanan kwartam. Anya, no kasta, kinayat nak, gapula iti kwarta. Wan, isu nga itataawanan kan, pumanaw kan dito'y balay ko. Panaw! Gapu iti nalaos abain ko, jakon nagaw-awid ije balay. Inturturod ko nga rod tinakisarita iti asawak, babaan iti cellphone, kat ditaan nagkidawak kenkwana iti pamakawan. Napakawan nakmet, ngam kinunana at ilaangan anak mi ti makagapo ti komunikasyon mi. Nagbabawi metten ti amak, gapu iti panangidanon na kanyak iti saan met apudno. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Kat ita, tilaangan anak mi ti makagapo no apay nga adda komunikasyon mi kanimaylin. Ngamin, adan sa bali a pamilyana. Idinto ta siya kat agmay saak. Baro metten ti anak mi kat agtrab-trabaho ita iti may sa akumpanya dito'y bagyo. May saak met ita a taxi driver. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Darwin. Ken ka pagayam, Darwin. Ditay ko maitulok a madadaal ti binukal tayo a pamilya, gapulaang kadagiti sayang guseng, wenno chismis asaan met apudno. Ti sekreto ti agasawa para iti naragsak a panagpamilya, ket awan sa bali no di ti panagtalek, pannakaawat, ken respeto iti tunggal maysa. Asaan kit di abasta mamati kadagiti chismis. Alakastan pagayam, Darwin. Ket pagyamanak unay, ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat nga inta ikanbiag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Adrian, manipod Bayombong, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, awatem man pa'y tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amin, amang bukbukal kadagiti agkakapintas a drama, ngayong kaipatpatangatang dito YouTube. Adrian ko namlat ako makanyakon. Tubuak ti Nueva Vizcaya. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay ti agdama a kasasaad ti pamilyami. Siyak ti inaudi kada kami atallo nga agkakabsat. Nakita kan narik nami ti panangipateg kan ado a sakripisyo dagiti dadakkel mi, manipod ubing kami, aging gaadimmakkal kami. Inaramid da amin a kabaalanda tapno mapaadal da kami ket saan mi met asinayang dagita a sakripisyo. Ngamin, nakaturpos kami met kadagiti kursomi. Ti amok idi ket agnanayonan a naragsak kan naornos ti pamilyami, ngem nagbiddutak. Ngamin, dimteng ti maysa a pannubok kada kami. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Kumusta ni Mama? Okay lang, matmanang. Iso na lang, tatila birbirukan naman itay. Imbaglangan ha, tanapakalmak matla dagos. Ni Papa, kumusta matan? Mapmapan ka di matlaang iti doktor na. Dagijay pusa, sa dino ti ayanda. Hello, Ayan, Adrian. dagiti pusa. Anya ka din ti mapaspasamak ka. Kuha manang. Sige, umawag ak to inton madamdama. Ni mama. Tila man ang birbirukan na. Sige, bye. Sa dino ka di ti ayan ni Papam. Napan ka din ijay tsindaan. Ay aglabaak pa inton madamdama. Mapanak pa iti tersena ni Lolam, sigurado nga adumanan ti aggatang ita. Mapan ko tulungan ni Lola, manak. Mama, agkalma kay kumalaang. Awan pusa tayo. Ni Lola, awanan.
nabayagan nga awan. Nimat papa, adda iti silidyo. Matmaturo. Ay, agluto akpay. Iti kasta, adda ka ng dagiti pusak. Sige ata, agluto akpay. Mama! Agluto ak. Kalpasan na aglapaak. Ay, ayan tay kaldero apagluto akon. Ha? Na, apay ngay nga awan dito iti kaldirok. Apay ngay, sa dino ti ayan ti kaldirok. Saan mo't adagito'y dagiti us-usarag? Ha? Mama! Ay, awan mo't dito'y dagiti kaldirok. Sa bali dagito'y. Ay, ayan ti bagas. Apay ngayon duling yaw. Agluto akpay. Ayan ti bagas! Yak makaluto no awan ti bagas. Ayan ti bagas, ayan Mama, na. Agkalma kay kumalaan. Please. Ayan ti bagas ko na. Nay, isoblim ti bagas tagluto nawatam. Irwar mo ti bagas. Nabannog ka din ang mga aywan kada kami kan ni Mamayo. Papa. Tuwa kami nga inutil nga aywan ang anak ko. Sana mawawatan ti ugali ni Mamayo. Numaminsan naungat, inton kuwan na singpet. Numaminsan, kumaro ti kinakabaw na. Syakmet, dandani jak unayin makangag. Agtulang aksan. Ken, to'y may samatak. Nabulag ka po iti glukoma. Jakon kabalan na bantayan tinayo. Papa. Kinapudno na, mas asya na kon kan kaanak ko. Mapmapanan titawan. At dan edad mo. Ngamawan pa ilang bukod mo a pamilya. Sa nagatputa kastoy ti kasasad mi, kat isakripisyo mo ten, ti biyag wano pagragsakam kapo kada kami. Kasanukan to nito awan kami. Awan to ti mga iwan kan ka. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo, Papa. Okay lang. Kabalak na ito eh. Kan may sa, ipatpatag kayo unay ka ni Mama. Iso nga aramidag amin akabalak. Ang mga iwan ka na kayo. Anak ko, Kabalak na ito eh. Kung nakalangaro din, Papa. Sana tilapan panunutan nyo. Hala, nagsubli kayo ng tisilid nyo. Tapno makain na kayon. Rabihin. agiamanak no kasta anak ko. Agiamanak iti kinasaya at mga anak. Anya, inton bigaten ti flight mo amapan ijay Canada, kunam Grace. Apay nga italaang nga ibagam. Manang, amuyo mo't anabayagan nga ipagpagnak dagiti papeles ko. Saan ka di? Wen ngam kala at matipan ang ibagam nga inton bigat gayang man ti flight mo. Apay nga italaang nga ibagam. Kaya't ko lang mo't asiguraduan ang makapanakon sakbay nga ibagak kada kayo ti amin. Kasanuak mo ten ngay. Adamat trabaho. Asino nga iti mga iwan kada papakan Mama? Asino ti kadwada diti balay? Kabayatan ti kaawan ko. Adamat ni Junjun. Isupay lang ti kaduam ang mga iwan kada mamakan Papa, Adrian. Kasanuan ni Junjun, kat agad-adal jay tao. Ay, sige. Tamang kita ak iti mabalin ang mga iwan kini CJ. Iti kas na, matulungan ka ang mga iwan kada mamakan Papa. Kaanon to pa'y day tamanang. 2 bulanan nga ibagbagam day ta. Aging ga ita, awan pa'y nabirukam. Ano sampay laang ka di ading ko? Saan mat analaka ti agbirok iti katulong kat? Adrian, saan mimat nga ibatikin kada mamakan Papa ha? Amumot ababae kami nga addaan pamilya. Ni Manang Rose, addaanin asawa kan anak. Syakmet, single mom. Syak lang tinamnamaan ni Junjun. Papa? Papa? Anday ko, anday ti imak. Anya tinapasamak, Papa? Apay Papa, naan ano ti imayo? Papa, di mat imbagak kada kayo, adi kay agigam iti uray anya na tadam abanag. Ala, umay kayo. Agasak tinasugat nga imayo. Ay na, makatipid ta iti barbershop no kastoy lang anak ko. Ha? Ay, una Papa. Nalaing kamot gayam nga agpukis.
Malagip mo pa, idubing kayo. Siyak timang pukpukis ka na kayo, idi. Nasubrak nga ro, tinang pukis, idi ka ni manang mo aros. Kas lalaki, idi tipukis na. Ay, pirmi asangit na. Inungtan na kamat ni mamayo. Wen nga rod, papa. Malagip ko. Katkatawan mi nga rod ka ni manang Grace. Iso kinamat-kamat na kam itiwalis idi. Wen nga rod. Ay, tinawid mo kanyak, ti kinalaing mo ngagpukis, Adrian. Ket wala papa. Nga, ha? Anya day chay? Kasla danakset. Ha? Adagas asok manipot iti kusina, papa. Wen nga paiso. Mama! Mama! Laura! Anya tinapasamak? Anya't napasamak ditoy. Mama! Ay na, nagluto pa lang amin ni Mamayo. Ay, managlilipat lang arudan. Laura! Sa dinutayan mo! Anya ti mapaspasamak ditoy. Magluto ak pa'y laang. Agluto ak itin na po'y. Ay. Ayan ti bagas. Ay kalkalpas ko ang naglaba. Apay ka di aya. Agkalma kay mama. Okay? Agkalma kay ko, ma. Siganti makamu ditoy, anak. Ay, umaykan bakit? Intan iti silenta. Mabiit laang, Mario. Agluto ak pa'y. Wen, nintun Adrian tagluto. Umay kakit din. Pare Leo, nakaawag ka mat? Pare Adrian, adun ti absent mo iti kumpanya. Jakon kabalan nga irasonon pa'y. Nang runa, kat inaldaw mo ten asumrek ti boss tayo. Masapul asumrek ka intun bigat. Iti kasta, saan nga i-open ni boss ti hiring para iti posisyon mo? Jackson makasubli pa iti trabaho. Sayang mo da pare. Sayang dagiti nagrigrigatam. Tapno maragpat mo lang ti posisyon mo. Adun ti sakripisyum iti dayto a kumpanya. Sayang nga talaga pare. Agam, talaga asa anak pa mabalin nga agsubli iti opisina. Kumarkaro nga minan ti Alzheimer ni mama. Sakit nag-abroad mo ni manang Grace. Awan ti mangaywan ka dagiti dadakkel mi. Kasunod daytan nga pare. Agnanayon ka kadin nga agbalin na caregiver ka dagiti dadakkel mo. Panunutom kumamat ti agbalin na masakbayan mo, pare Adrian. Ha? Mama, mangan kayo. Ito yun. Agluto ak pa'y laang. Nakaluto ako, mama. Iso nga rin amangan kayo. Subuan kayo, ah? Saan? Diyak kayat. Si Kati Subwak. Mutoy na ita. Ha? Mutoy. Saan, mama? Siyak bang subo ka na kayo? Ala, agnganga kayo ta subuan kayo. Naimas tin luto ka masina. Saan? Diyak kayat kunakmat. Diyak kayat ti mangan. Mangan kayo. Kahit kalpasan na, mapantay og pa siya Reggie Park. Ala, mangan kayo, mama. Agpaiso, mapantag pa siya. Promise? Wen, promise, mama. Basta mangan kayo, wen. Sige, mga nakon, subuan nak nga rutin partakam, mga nakon, tamapantag pa siya. Wen, mama. Antoy, oh. Nagimas tin lutom. Siyempre, Ala, kado nyo timangan. Iti kasta, adda pamigsayo nga agpasyar inton madamdama. Malagip mo pa ka diti ka na yun, apa nagpasyar tayo dito'y apark, Adrian. Una papa, igat-gatangan na kami pa nga rod iti ice cream. Sa tayo mapan iti swing, ken siso. Uwan nga rod, nakaar-ariwawa dagiti dua kakabsat mo. Kaslada bilit at umaritit. Uwan nga rod papa, kasla ka ano lang dayden niya. Ita, adan bukod da pamilya. Adamot ni Jay Canada ni Manang Grace. Aso. Adda aso. Alaan tayo day ta nga aso. Iyawid tayo. Mama, pusa day ta. Saan nga aso? Ay saan? Aso day ta. Aso. Awan pamilya day ta nga aso. Pakanin tayo. Laura, pusa dayta. Saan nga aso? Aso! Ay, sus. Hala.
Awanan, nabasan. Okay lang dahita, mama. Ala, kumay kayo, papa. Mama, lumugan tayon iti kotse. Agawit tayon. Adrian, bakasyonan da Junjun. Di tapay lang agnaad. Iti kasta, adda kadwam ang mga iwan kada mamakan papa. Una manang. Kat, kumusta ka mat nading ko? Kumusta ti trabahom? Okay ak lang manang. Iso na lang tana ikatakon iti trabaho. May sak ita na caregiver. Adrian, adda ka di kayat mo ditoy? Agpaw itak manan iti balikbayan box. Ang mga no adda kayat mo. Bado, sapatos, kan daddo mapay. Anya ka di itayon ti size ti sapatos mo? Size 10 manang. Angem oresahanan. Jakmet ngamin unay rumrumar. Jakmet lang mausar. Sayang lang. Masapul mo ka di ti kwarta? Nayunak laangan ti pawit ko kada kayo kada mamakan papa. Iti kasta, adamat usaram no ada kayat mo agatangan. Okay ak lang manang. Awan ti rumbang apagdanagam kanyak. Adrian, masayangan ako na iti trabaho. Sayang mo't dagiti nagrigrigatam tapno maragpat mula ang dayjay oposisyon. Okay ak lang kunak mat manang. Talaga kasta. Masapul nga isakripisyo ti trabaho para kadagiti dadakkel tayo. Kasday mo ta talaga, sana ya. Priority tayo, dagiti naganak tayo, ngam ti trabaho. Mama? Mama? Ay, mama, ni manang Grace. Ha? Mama, siyak day toy. Ni Grace. Kumusta kayon, mama? Ay, Awanan. Di na ko namam mo ni mama. ay, talaga akasta manang. Siyak tupay akanayon akadwana dito, ikan makita na. Di na kamam mo. Da kayon tulakid din, adi nakadwa, kan makitkita akanayon. Pasensya ka, Adrian, Juan. Pasensya ka na talaga, ading ko. Saan tayo mat anagayatan ti kastoy mapaspasamak? Wan ka di manang. Awan ti rumbang apagdanagan nyo kunak manan. Talaga siguro akastoy tigasat dagiti dadakkel tayo. Okay. Hustunan, sweetheart. Kalma lang, wen. Sorry. Pasensya ka, no jak makapan iti anniversary ta. Amumat. Jak mabalin na basta ibatilatan na giti dadakkel ko. Nang runa ni mama. Kumarkaro ngamin na talaga ti sakit na. Maawatam ko mamat ti sitwasyon ko. Wen? Okay. Adahan ka dayta, Adrian. Choice mo dayta. Katapno di mo mat ko na. Siya kunti mang bawas iti parikot mo. Iti kasta, saan ka unayan ama stress? Ha? Anyat kahit mo asawan, Ivy? Aywanam ni mamam. Taiwanak matibagik. Saan ko a-deserve ti agbalin a part-time girlfriend mo? Agbreaktan, Adrian? Saan ko mamat akas, Ivy? Pangasim. Di mo aramidan ti kastoy kanyak. Pagsaritaan ta kumamat itinasayad da ito, please. Awanan ti rumbang apagsaritaan tapay. Sige, bye. Hello? Inidip nanti cellphone na. Junjun! Mama? Anya tinapasama kada kayo? Junjun! Sa dino tayan mo? Umay ka man dito, eh. Apay ka di, uncle? Apay akas titilangan ni mama. Kita, nakadungdong rin. Kaya nakarugrugit pa, eh. Apay, di mo ka di maangot, ha? Agkaiwara dagiti. Unay ka matan, Junjun. Ako, uncle. Isungarod nga inuray kayo. Jak ngamin kabalan asukatan ni Lola. Mario kak ngamin. Jak tupay kabalan nga igaman ti rugit ko. Rugit to lakid din ti sabali a tao. Isungarod nga da ka dito, eh. Tapno damang bantay ka da lolo kun lolam. Kabayatan ti kaawan ko. Banbantayak matida. Iso na lang talaga ajak pa kabalan adalusan ni Lola. Ay, banbantayan nga. Kat no day tamad lag, cellphone ta sa sikaswan. Inton ko, alak day ta cellphone mo, te barsak kon. Anya matan, bakasyon mi nga rod, isa rumbang lang nga ginanaak. Saan kat nga agaywan iti bakit kan lakay? Nagrigat tupay ti agaywan iti agkabaw. Makaparyak. No bumakit ni mamim, kat kastoy ti agbalin akasasad na. Apay, kasta ti ibagam kan ko na, Junjun? Ha? Ala, tulungan nak dito, eh.
Ugasan ta ni Lolam. Darasan. Unangkel. Saan? Naglamin. Naglamin. Mama, masapol nga agdigos kayo. Agkalma kay laeng. Wen? Saan? Diyak kaya tagdigos. Ay, naglamin. Diyak kayat. Sana mabalin, mama. Masapol nga agdigos kayo. Itikas ta, nabanglo kayo. Wen? Diyak kayat ko naklagarudan. Diyak kayat. Naglamin. Diyak kayat. Mama, please. Luambom lang ko, ma. Nabambanog ako na. Yan. Diyos ko. Pag-asim. Nabanog ako na. Jackson kabalan. Adrian, anak. Adrian, anak ko. Mama, amunak ka din. Adrian, anak. Adrian, buridag ko. Mama, sorry. Owen, siyang ni Adrian, aburidag ng anak mo, mama. Sorry, mama. Papa, itulod yun ni Mama iti siladyo. May kan, Laura. Mapatan iti silid tawen. Iti kasta, makainanakan. Okay mo ti blood pressure ni Mama, Adrian. Basta di mo kumaliwayan dagiti agas na, ha? Uwan manang. Kan adda kagat-gatang ko nga agas daki ni Papa. Surusurutem ka dimit laang iti husto nga oras ti panang patumar mo kadagiti agas da. Uwan manang. Saanan amabalin nga agluto ni Mama? Saan nan amabalin nga aramiden dagiti sigod nga aramiden na? Iso nga ano sampay laang, aging nga awan pa'y mabirukak akatulong. Uwan manang. Ada ka di parikot, Adrian? Andaman kan awan parikot. Uwan, katwen lang ti mabalin ko nga isungbat kan ka. Adapay ka di sa bali asungbat anangag mo, manipod kanyak. Malaksid itiwen, manang. Uwan, aramidak. Amin ang pangibaunan, ken ibagayo kanyak. Tungtung palag. Adrian. Sige, ado pa iti aramidak, manang. Nagsarita kamin ka ni Manang Susan, Adrian. Siya kunti makaam mo iti sweldo na. Isungawan rumbang apagdanagam. Nangina, saan na bale. Tinapatag, maanusan na nga iwanan ni Mama. Ang manang Grace, amano, kaslamot lang kadagiti imunan anang iwan ka ni Mama, ni Manang Susan. Di damat nakaanos. Simuko damat adagos. Amumuta ni Mama, nagrigat ama kontrol no kumaro. Awan kasta ipadas tayo ading ko. Anya nga ti amu tayo. Amangan mo't no agkasundo da ka ni Manang Susan. O, di pabor ka da tayo. Sa bagay amanang. Saan? Diyak kayat. Ah. Saan ka kayat? Umadayo ka kanyak. Mama, apa yan? Kalma kay lang. Diyak kayat! Aday wanak! Di ka kayat! Pumanaw ka! Apay Manang Susan, anya ka di tinapasamak. Ay, kuha sir. Aw-awi sakla ang mat amapan ijelikod. Iti kasta, makaaliwaksay mat. Ang timmaray matan, sir. Basta diyak kayat! Diyak kayat! Nukulak diyak kayat! Agungetak na. Sige. Agkalma kay lang, Mama. Manang Grace, baliwan to lang iti umawag into madamdama. Sige, bye. Ay, pasensya kayon, sir. Diyak sa maanusan ti inayaw. Ha? Ang karugrugi lang Manang Susan. Wan, basta, pasensya kayon at talaga, sir. Diyak kabaulan. Amom, adda anak ko alalaki. Nakatataer. Mabalin na ti ag artista.
nakasingsingpet nga anak. Tultulungan na kadagiti trabaho dito ibalay. Aginaw, agluto, aglaba, aglinis kanda tumapay. Abak na pa'y dagiti dua babae amanang na. Kanayon na adamagan no ng anak kon. Kalpasan na, damagan namanan. Kayat mo ka diti agpasyar iti ay park? Sapay ko tati maasawa na. Kat jay nasingput mo't akas kankwana. Jay mangaywan, kan mangayat kankwana iti kas iti panagayat ni mama na kankwana. Ipatpatag ko unay iti buridag ko. Amok adinak to pulos baybayan. Amom ka diti anak ko. Amom ka diti agan na. Amok adinak to iba ti buridag nga anak ko. Ma, siyak da ito eh. Ni Adrian. Ti anak mo nga ipatpatag mo launay. Amo mama. Ano maminsan, kahit punti sumuko. Damdamagak iti Diyos. No apay asyak pay. Apay asyak pay ti masapol nga agsakripisyo para kada kayo ka ni Papa. Angin na malagip ko ti amin asakripisyo yo. Amin nga oras, ken amin apan ang ipatag, ket intedyo amin kada kami. Saan mat siguro apatas no baybayan kayo, nang runa itataka sa pulandak. Aramidak da ito'y, sana kas obligasyon ko nga anak yo. Ngamit di, gapo tayo patpatag kayo na mama. Adrian. Wen mama, siyak nga rod. Siyak ni Adrian. Siyak ti buridak nga anak mo. Ket di kanto pulos baybayan mama. Adak lang itisibay mo. Ngamin, ipatpatig ka unay-unay. I love you mama. I love you too, Adrian, anak ko. Mabannugak man, mapuyat, ken marigatan, ngamjak to pulos sumuko ang mga iwan kadagiti dadakkel ko. Nang runa unay iti inak, an naaddaan iti kastoy asakit. Jak to ida panawan, agingga asibibiyagak. Ipatpatag ko unay dagiti dadakkel ko. No awanda, awanak mat abiyag ita dito'y lubong. Pagyamanak unay ti Diyos, ngamin kanayon ti panang tartarabay na kanyak, ket ti kanayon ko nga ikararag, ikanak pa'y kuma iti at atidog nga anos, tapno aywanak dagiti dadakkel ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Adrian. Ken ka pagayam, Adrian. Dayawon ka unay pagayam ko, may saka apagwadan nga anak. Nadaras ti panagtulid ti panawen, nagbiit nga aglabas ti aldaw, bulan kantawan. Ababala ang tibiyag tayo dito'y rabaw ti daga. Ipaay tayo nga rod ti oras tayo, kadagiti dadakkel tayo, kabayatan ti kaadladapay dito'y abiyag. Ipakita kan iparik na tayo, nga ipatpatag tayo ida, tapno awan to ti pagbabawyan tayo, intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Adrian, ket pagyamanak unay ti ingka panangibing lahi iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. May samanen ang naimbag kan naragsak nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat ti intay ikan biag, dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan nga ayrin, manipod, probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang man ta mapagasatan met ama idrama to'y surat ko, kidawak nga ilinged nak kumalatan itinagan nga ayrin. 12 titawan ko idinatay ti inami.
kalpasan ti makatawan, nangasawa manen ti amami. Manipod idi, nagnaed kami meten iti balay da lolo kan lola. Nakitak kan nariknak ti rigat da lolo kan lola, nang runa idi agad adal kamin iti kabsat ko. Iti panaglabas ti panawen, amok amarigatan daunayan amang isakad iti panagbiag mi. Nang runa ket bumaket kan lumakay dametten. Pasaray tulungan mi met ida amapan aglaklako no kasjay nga awan klase mi. Nang runa no bakasyon. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Naimbag nga oras mo, Sir George. Oh, si kamat gayam Irene. Wen, sir. Ato yan dagiti inorder yu asidakin ni Lolo. Wan. Ngem, apay asikat tinang itulod. At dapat nga min imun una nga in-deliver da Lolo kon Lola, sir. Iso asya kon tinang itulod dito order yu. Kastaya. Sabagay, husto mo't kindi tasikat tinang itulod. Nakita ka manen. Mabit lang Adtoy, awatam da itoy. Ha? Ni, nagadun da itoy, sir. Awan mo't pang suklik kada kayo. Saan ang tisukli, Irene? Kukuha mo da ita. Para kan kati sobra. Amok akasapulam da ita. Ang kababain mo't kada kayo, sir. Awan ti rumbay nga pagbainam. Siyakmat na mismo tinangtad iti da ita. Saan bumata dinawat? Irene apo, adaman ang order ni Sir George asid akan prutas. Si kapay laang timang itulod ijay balay na. Wan, adupay nga may ti i-deliver mi kinilulom. Sige, Lola. O sarum taon ti bisikleta mapan mangitulod apo. Wen, Lola. Mapan kun to itulod inton madamdama. Agdigo sa klabiit. Sige apo. Umuna ako na rumwar. Amangan numatiktikanan ni Lulom nga agur-uray iti tricycle. Sige, Lola. Agan-anad kayo. Kastamat ken ka, apo. George, kung namlata ka di kanya ako, Irene. Ha? Amom, nakapimpintas ka. Sana bagay kan katagla ko iti sida. Prutas kenat nateng. Ha? Diretsun kan. Nabayagan nga gusto akin ka. Kat no umanugot ka ang makikalay sa kanya. Agbalinto anarang ay ti panagbiag mo. Agraman si bubukala pamilya. Sir. Sir ko namanan. George ko nakmet. George tayawag mo kanya. Ikate muntisar. Tapno na samsam itadenggen. Kwa. Hawa niya. Umanugot ka iti bagbagak, Irene. Anya, imbaga na ti kastakan ka, apo. Wen, Lola. Naklang atak nga ron. Ay, naglukon tayo ta, George. Lumakayan. Dinto ta, 20 lati tawon mau. Arig nakit amamon day jay. Napintas ka ngamin manang. Iso nakayawan ken ka day jay ala kay George. Ha? Kat, anya ngay matiin sungbat mo kan kwa na, apo. Imbagak nga awan pa iti panunot ko ti kas di abanag, Lola. Mosto lao na tinsungbat mo, apo. Ubing ka pa itap no sumrag ka iti kasta nga estado ti panagbiag. Ang pampanunutag tinaibaga na, Lolo. Nga anya, apo. Ano makikalay sa akin ko na? Agbalin anarang ay tibiyag tayo. Mamati akabailan ng aramidan dayta. Ngamin, baknang day ja alakay. Numan nugot ka iti kayat na. Ibagam, taikan na da lolo kan lola iti dakkal abalay. Kan ikan na matan iti pagpuunan da para iti grocery kan bagasan. Ay, Joyce. Anya ka din dayta nga ibang sana na saya tarabak dayta, Joyce, apaw. Kat no isumot mismo tinang ibaga? Saan ka di, lolo? Kan may sa, no kastaman bilang, o di pabor ka da tayo?
Matulungan kayo pa'y nga aglako. Panag ko nakatusto ni ading ko, Lolo, Lola. Ha? Anya? Sa anak tumatan nga aglako iti sida, prutas ken natnatang. Kan, makaadalak tumatan iti kolehiyo. Ay, di mo ibaga nga manugot kay tiket dayjay at George apaw. Kino dayo lang dayjay at tao dito lugar tayaw. Di mo pa yan mamuunay. Husto di lulom apaw. Kan may sa, saan amabalain amakikalay sa ka iti may sa tao. Tapnulaang makalungaw ka iti kinarikat ti biyag. Sagrado ti kalay sa apaw. Lola, blessing daytoyen kada tayo. Iso apanag ko na, kitjakon paluspusan pa'y. Anya ti pampanunutem, nakapimpintas unay amisis ko. Kuwang amin, George. Tiamok ngamin kat makalawas talang dito eh. Ang dandanin makabulan ta. Kaano ka diti pa nagsublita ije lugar ni? Santan ngagsubli ije lugar yo, Irene. Anya? Dito itan ngagnaid. Apay, anya pilat biro ka ma? Dakal ka napintas mo to'y balay ko dito eh. Ang saan nga amo da lolo kan lola adito'y tan nga agnaan. Makalawas lang ang timpakadam. O di, baga mo ka na ko ada saan tan ngagsubli ijay. Ha? Awagam ida, adamot cellphone mo. Kan may saan mo ida na panunutan. Anya ti kayat mo asawan, George? Gamin inikak idahan iti balay kan pagbiyagan da iti probinsya. Agraman ti kabsat mo, inikak iti dakkel agatad. Umanay madayjayan nga aramatan na aginggat makaturpos iti kuleyo. Sobra pa'y dayjayan na. Isosyak lang ang tirumpang nga si kasumita. Kayat ko kumamat ti agadal iti kolehiyo. Ngamin, arapang ko mati makaturpos iti panagadal ko. Baya mo na ita adal-adal. Baknang kan. Amin na kwarta kat kwarta matan. Amin na kinabaknang ko kat kinabaknang mo matan. Oh, anya pa ilati biro ka na. Di mo't kunak asyak lang ti asikaswam. Syak lang. Awanan sa bali. Nawatam. Oh, Lola, apa yan? Nakaad-adayumat ti nakaiturungan ti imatang yo. Mangan kayo na. Wen nga rod bakit? Mangan kan. Lumamisin ti makan. Kaya nung nagimas tinloto ni Joyce. Raman na, bakit? Malagip ko nga min ni Irene. Apay ni Irene? Ay, kasano, kat nakaad-adayumutan ti ayan na. Makapaikawam ti kawan na dito ipalay. Nawan marami dan tayo, bakit? Nga main, adan asawa ti apo ko ta. Ang apay nga tanya, Lola. Apay ang nagbaliw ti desisyon ni Manong George. Apay akinay kayat na matantin madayo dito'y lugar tayo. Napanunot ko mutan na ita, Joyce apo. Ay, sana tila pampanunutan yung aglula. Amangan met no adda baroan negosyo na ijay. Isu nga ijay ti pagnadanda. Ikararag tay latan. Asapay kuma. Tawan tagbalin na parikot kadakwada nga gasawa. Nang runa ka ni Irene. Dakal a sakripisyo tinaramid na. Tapno mayaon ti pamilya tayaw iti kinarigat ti biyag. Makabanog mat nagbiyahe. Nakadadayumat nga minda di a birthday party. Okay lang. Ngamin, nakaragragsak dagiti tattao ijay. Nang rona ti amigom ani Mark.
Nabayag ka din nga amigom ni Mark, George? Isumot lagayam akaslad di mo pa'y kaya tiagawid. Isumot lagay makatawa ka akatawa tunggal aday baga ni Mark. Ngamin, gusto ka kan kuana. George? Sayat ka, babae? Sana rumbang akas dyan pakita, Mijay. Rumbang na lang nagbalin ka kumamat apormal ka nagiti bisita. George, jakmat kayat nga da maibagada kanya. Iso anak kisabayak laang mat kadagiti amigom kan amigam iti party. Anay ko. Akrason ka pa'y laeng. Tinungpanak ga pulang iti day tiyabanak. Wan! Ngamin! Diya ka tinaramid mo. Kan ti panagsusumbat mo kanya. George! Manipod ita! Ikan ni Kuyog Apulos iti papanag. Agtalinad kalangan iti balay. Hello, Manang Irene. Imbagman ta naka-video call ka ita? Kumusta ka matan? Awan ngamin ni George. Iso aginon dawayak matanti mawag kada kayo babaan iti video call. Nay, apay ngay apaw. Saan ka kadi amabalin nga umawag kada kamay no adda dita ni George? Lola Linda. Manang Irene, apay, anya ka din ti mapaspasamakin ka. Agsangit ka matan. Huwag nga agpaiso apaw. Apay, adda ka di parikot kin ni George. Sobra seloso ni George, Lola. Di kayat nakatiso lang tas asikasuag. Di na kayat ang makisarita ak iti uray asino a lalaki. Saan lang nga dayta kumabil pa eh. Anya. Nukas tamat lagayam, di panawa mo ni Manong George, Manang. Di ka agbalin a martir iti puder na. Joyce, ading ko. Nukas na kumalaang kalakatimang panaw kan kwa na. Inaramid kon. Apaw. Manang, Saan mat ngamin ang mabalin abas na panawaklatan? Nagkalaysa kami. Agasawa kami kini George. Kan may sa adun tinaitad na kada kayo. Anay ko. Apay ako mabil ka ngay, George. Awan matamo ka basol ko Di mo't ko na kanodak diti balay. Ket awan sa balay nga asikaswam no saan lasyak. Anya ka kadi, George. Asa si kaswan ka mata. Anya pa'y lang tikayat mo, Apay nga ro tadi ka nasangputan itay diti balay. Sa dino tinapanam. Adak lang itilikod ti balay. Napanak nagsibog ka dagiti masetas. Ulbod! Anay ko. Husto ko mamatan, George. Masaksakitan na. Kunwari, mapagkaagsibog iti mula. Ngam kinapudno na, agpatpacharming ka iti lalaki. Apay aya, kasta ka. Nakarugrog iti panunot mo. Agtaltalin na adak lang arudan dito'y balay. Kasta pa'y lang ti bagam kanya. Sumayat ka ngamin. Sana po na daytan. Sika lang ti lalaki iti biyag ko. Parehas mo matlang dagiti dua nagbalin nga asawa. Kayat mo asawan. At dan asawam. Wan, ngam idi tayo jay. Ita, awan tan. Apay ngayon limad mo kanyak dayta abanag, George. Saan mat kita napatag day taabanag? Ngamin, napatagkan ka ket kwarta. Inlakom ti bagim kanya. Tapno makaaon kayo iti kinarigat. Sana ya? George. Ket ga po taginatangkan. Aramidem amin nga ibaga. Anay ko, Timog. Timasmasan. Masaksakitan na, George. Sumubat ka! Anay ko. One, George. Basta. Ala, agdigos kan. Puerta kam. Pimanaw manan ni George. Diyak amuno ka ano manan ti panagsubli na. Kalpasan ti panangusar. Kan panangkabkabil na kanya.
Pinanawan naklatan nakaslawan ang yaman na. Tiawanan ba na, George? Impupok nakmatan dito'y balay. Nakalakamin arwangan kan tawa. Talaga adi na kaya't aparwaran uray iti arubayan lang ti balay. Inala na pa iti cellphone ko. Jakla ko man nakikalkalay sa kankuana. Saan la ko man? Ma'am Irene! Kasano ka nakastrak dito eh? Katno nakalakmat amin arwangan. Ay, kwa ma'am. Imbilin na kangamin ni Sir George kanya. Iso tinangtid iti duplicate ti susi ti Mindor. Kasta ka di. Win, ma'am. Nabayag ka din nga agpapaaikin ni George Crispin. Win, ma'am. Sa nga pulo mo tinatawon ti kadak yung kwa na. No, kasta. Kabisado mo ti ugali na. Kan amom ti may papan iti duwa nga imo na nga asawa na. Ha? Ay, Ma'am Irene. Amom kaya man ti may papangkadakwada. Kaamamok lang ang Crispin. Naibagamot lang ang ni George kanya. Ay, saus. Saan arumbang nga nakikalay saka ka ni Sir George, Ma'am Irene? Crispin. Naulpit ni Sir George. Grabe ti kinasiluso na. Iso nga... Naanya, Crispin. Ituloy mo ti bagbagamay. Ay, ma'am. Pinatay na dagiti dua nagbalin nga asawa na. Gapoy ti nalabos a kinasiluso na. Anya. Pudno ka din ay tangay bagbagama, Crispin. Bun, ma'am. Kinapudno na. Ingkali na dagiti dua babae ti likuran ti balay na. Katsi ka. Kasabwat na kakadagiti krimen nga inaramid na. Saan, ma'am? Saan? Driver kin gardinero aklang di taoy. At dagiti tao ang mga aramid kadagita. Diyos ko. Ang mga nupati siya kat iraman na apatayan. Day takang aron. Iso aron bang lang apumanaw kayo di taoy. Sakbaya makasubli ni Sir George. Aglibas kan, sakbaya maladaw ti amay. Ang kasano, anya ti aramid. Sigurado ang mabirukan nak no aglibasak. Kan may isa, amunan no sa dino ti ayan ti pamilya. Tulungan na ko Crispin, pangasim. Pag tinulungan ta ti amin, itikas na, makapanautan dito eh. Ag-report ta kadagiti pulis. Irene! Irene! Sa dinutayan mo! Irene! Crispin! Sa dinutayan mo! Dagiti awanan bain. Sa dino nga tan tinapnapanan ta. Kaya't dansa manan ti makaraman kanyak. Ayop day jaya Crispin. Nagtala ka kenkwanang. Ng plano nan sapay nga agawon ti asawa. Crispin! Irene! Sa dino ti ayan nyo? Rumor kayo! George Montenegro? Sino kayo? Pulis kami. Arestado ka. Kapoy ti reklamo ti asawa kan driver mo. May papankan ka. Sumurot kay di presinto asi tatalugan. No di mo kayat nga dada sa mapasama kan ka. Dagiti awanan pain. Saan? Saan ka sumurot ka na kayo? Di ka masinig ka, Jack. Saan? Lola, apay akaslan naliday kayo? Ay, kasano, kat madanag anak una yan kinimanang mo, apo. Manumot na lawas, asan ngay mauawag. Ay, uwan nga rod, Lola. Kanayon kong awagan, ng out of coverage mo ti cellphone na. Saan pa'y kid din nga agring no awagak ti number na. Ay, Diyos ko, tarabayam ko mati apo ko. Sapay ko maatawan da kasana pasama kan kwa na. Ang mga nuan yan, di naramid da a George kinimanang mo. Yad adayom ko, Diyos ko. Kaasimot ni manang ko. Lola, ha? Irene na po. Manang Irene? Awanan ni George, Lola. Natayan. Anya? Anya. Apay. Anya tinapasamak, apo.
Inimbitaran dagiti pulis, tapno sumurot iti presinto. Ngam imbes a sumurot, saan? Takinuptel na ti bukod na abiyag, babaan iti panang paltog na iti ulo na. Anya? Ay, Diyos ko. Aguray ka. Kasanuan na pasamak ti kasta, apaw. Anya launay ti basol na. Aping adda pulays. Kanapay akinuttel na ti bukod na abiyag. Dumngag kayo ta isalaysay ko ti amin, Lola. Ang amsakbay na. Kayat ko nga ibaga kada kayo. Adakkel unay ti panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, uray nagbidutak kadagiti desisyon ko. Nang runa unay iti panakikalaisak kini Joyce. Dinak binaybayan. Tinarabay nak ti Diyos. Ama karuk at iti ima dayjay a kriminal. Sa nga pulo matan atawan tinapalabas, manipod daydi apasamak. Kasta unay a panagbabawik, numalagip ko dagiti naglabasak, iti ima daydi George. Ngam kasta unay mat a panagyaman ko iti Diyos, ngamin dinak binaybayan. Tinarabay nak aging gaan nakaruk atak, iti poder tinaulpit nga asawak. Ti amok idi kat solusyon iti rigat ti panakiasawak iti maysa abaknang. Ngam nagbiddutak. Ngamin, isumat tigistay ko nakaisadmakan. Kat ita, agmay sa akon nga agbibiyag, gapo ta insublimatan da lolo kan lola ti bulod da abiyag. Adamatan pamilya ni ading ko a Joyce, iso asisyak laangan ti adda dito'y balay. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Irene. Ken ka pagayam Irene. Ti kinarigat ket partidaytan ti biag tayo. Banag adi tay rumbeng atakasan wenno iwasan. No di ket rumbeng nalaeng asangwan tayo asikakalma. Babaan iti sirib ken tibker ti pakinakem. Alakastan pagayam Irene ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan dagiti drama tayo. Ketjak tumaumang agyaman iti anusyo adumdumngeg iti inaldaw-aldaw. Agyaman kami kadagiti likes, shares, comments, ken greetings yo. Toy pagayam yo, Freya Simsim, mangibatbati iti naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdangeg.